lalo de ko le standard newspaper ti point newspaper voice newspaper anin daily news na kibartalal dum fanam findida itata kamori nyinin ka diamo mi alon ko abe wararen fo president o anyanta sanje sabole sila wala sila lulu mol fana yela miro yitandi o karola o kibaro dum fanam binala anin na kibartala do dum fananta da kamoli nyinin ka jada kende ala ko yaji nyaadi le banko kan o kibaro dum fanam binala na kibartala dum fanam bulata modol no ma muli alon ko ye manol ne sukurol le janji anin dum fana ye tamaril janjan nyim banko kan jang o kibarol fanam binala yende kibar kaydo balambe mim sambala na wodo wolem nyinti alfado mi alon ko adiamte ka fay ko bacili e kay pati kutollo atenyim banko kan jang ako tapaleya anin tinyaro mi alon ko wolebe keri nyim baro man sakunda ni man fenti purukana ka itande molla kate dum be wanyaro kelade albo kibaro dum fanan sodla e ko dum fanan ya jammem atele kamode puriye mo kononto fa nyim banko kan jang court martial woldum fanan ya te dum ko de sojaro dolu e pareta no pour ka kude talake atenyim banko kan o kibaro fanan binalali gambe man sakunda dum fanan ibe parerin pour kaje ko ise bundalo miyalon wolebe ferel fanan findin la pour kaje tankola karola wo falingo dum fanan no nyamin atenyim banko kan jang e ko biri kama area council wolle dum fanan diamuta kabirin kumo do findida be po newspaper kibar kayto bala ko birkama area council sai ka dutole nila e koydol dum fanan e kuma kam bondi ka walla kumo nyen jabi anen fanan kode koyna sade kono da e jede ko aduta nun je bake damiyalon ko e ko modul mata nyola je miyalon ko e ka foy ko forol nin jongolu albo kibaro dum fanan moyla anen fanan banjul browis e ko bi e findida itada e silota pour que la balamba itandi albo kibaro dum fanan sodla nabi ay ko pour mo do sembe da sane ko e ka compagnie ko abe loring atewo sanyan sate kono nembo dol dum faybe kata mul yalon ko iba kata kam ke pourkaje ko wo compagnie min be toro ni tinyaro lake kan ise bo dinkira nyento albo kibaro dum fanan sodla mbadi ngodu alben solol do mon say ngana dum kibaro lu fam jado kono ngana suboni ko bondali nyoto jaroto mba fulola dami wolum standard newspaper la kibar kayto bala ngamin bondi woto aya itandi ko la kibar tala memo Umar Bati wole ya safe e ko party leader do ka fo mi ko party o mi ko Gambia Action Party ka fala nyaton ko e Musa Bacile wole dum fanan yenyi masa kunda mbe siring ay silande ko tilimbale ay tapale ni nakarol ni anin tinyarol mulbe kering ato masa kunda ko ni man fende pour ka fo doron jannentil tan kononto atebe finda ka kol be lanken manyim banko kan ay commander ke president Adama Barrow la pour assembly ngo kumudi dami alon ko anin political party be sila e kacha kaje ko ise silol ni ferel ni kaje banko ni samba nya ateni Bacili ya itandi ko sedol babulu muli alon ko asen fintindino ka dankene ande kode tapale yalu anin jenkol mulbe keri nyimman sakunda kono akasa woldi itandi nole anno mote wodum fango soso nola o kambala ko president Adama Barrow anyanta political party be kumandla le pour aniesi ye mirol fayno kan kajibe ibe nyim banko samba nola nyato nyaadile bayri akota pole anin jenko mimbe nyim banko kan wosiata bake e kayni fo kabiring anin standard newspaper la kibar talalu be kaja sodo kan atenyim Bacili ay president o silandi ko ning abalanta ka alanyin kuma kan wuluta ako ate dum fanande ay be silol ni ferel tala pour kaje ko political party mul bebe nyim banko kan anim politician wolu ye kuma kan bondi ka furandi president wala ko e nyanta bennale ye kacha ka tonya itandala ate nyim banko kan ko dun na balanta wala afanambe fere dol tan kaje ko ise findi ka fuda banko mulla ke nyaaye lendi ko dol to mul yalon ko wolle be keri nyim banko kan bayri a itandi dum fanko de nyimman sakunda mimbe siring ko jama be la fengo ibe wottinya kam bake anin fanan tapale ya warta bake ate nyim banko kanne wo kambala a itandi dum fanko nyim banko ako banko lo miyalon ko alande matara bake ako bari ise banko nyin dum fon de danore pour kaje ko ay ke Singapore ay tandi dum ko nyim baro man sakunda mimbe siring ko molmi yalon ko ibije mo hadumri wol lemu anin dum fanan ning baro malon ko wol hadu metale ako Gambian wolte yam flyde bayri wolbe kasara ba ibole sabo ade nyim banko kan ay tandi ko molmi yalon ko ibe place woleto wolude kolbe lari nyamin abol sewo kan bara koytol politician wolu imanta nyin kutula wo nyama bayri itol kol akoliata nyawnya fo se tonya fo baroye ay tandi dum fanko
ning wodum mankede itol oppositionol walla itol patiol mulbe lorim banko kanjang akoy bebe kamben nale pour kaje ko ise tonya itandi president wala nyim banko kan aka manke ko i lafta symbole talade bari i lafta pour kaje ko banko molbe toro nim batamin kono e nyinnyaton kolu ise wolong anata tenden do fananka itandi dum kode pour president wa nyim banko do kuno ko alafta do kula nyamin woto ako fo genuine political party le satala loring patiol mulya lonko ila miro ni la jero menti wala nyim banko ita nyato anata tenden do fananka itandi ako tilimbal jenkolu anim fanan nakarol mulbe ke kan nyim banko kan ako siata bake ka itandi nyamin ako wala adna ta dum fam bukala fi puru anin kibar talalu ka kuma tala nyotema atenyim bacile ay president o tumi dum fanan kabe nyim banko wa fi kan ka di bantala banko molla ako nin gambia dingol ma wuli yete city ako ibina kela luntawolti e fangol la banko kan kay woyitandi nyam ako niaje gambian woli carte fay e lafta pour ya jamme bo banko kan jang woto akoy min ngania wala mo pour nyaato talu anin falingo seke atenyim banko kan jang bara ko hanbi wol bebe na sen kanyen wala bacile ko ate dambade president obe sanji sabale kela IG bara ko na kaji sanji woto akoy sabu fo sanji lulo isi bayri i lafta pour kairo nin tempo ako president Adama Barrow wote lo wala signé kodenke atenyim banko kanjang ako ning atara political party mallo ko man pour ka fasa ate keno la man safawti atenyim banko kanjang o kambala itande dun ko de president Adama Barrow akat na lota ate gagné no la nyim asino wala mo nin dun yew ma ka itande ako adela patio de ay be lone ko ye political manage wala ye political ko anyanta kela ko kan ay tande dum fanko de kumo do janjanta bake mimbe dendin ko ni nyim banko diala til tan kononto abe banko nyim falena ako kumo nyim moliya aje nyamin wala ya fasal nyamin ate ko min kamba ako falintal ako bayri ate min fo wala nyinte ko ni ye nyim banko diala til tan kononto abe banko la bunda londi kulale anin dum fanan abajela ko banko la banko e yurwa anin ku kotangolu muli alon ko ibe nyim banko sambala nyato ako bari mobe alon ne ko til tan kononto mote nyin gambe banko do kuno la wala ko hakil mal be wolonne atenyim bacile dum fanan yewitande standard newspaper la kibar kayto bala birim bodo mbadi ngol setende nga jibir ke nyin kibaro la miyalon ko ngo bondi standard newspaper kibar kaydo bala amad jada mo wole ya safe ako sojar sey mulyalon ko ye tomi ko e pareta president Adama Barrow man sakunda ilafta wolle coup d'état la ya itande ko nyin arjuma tambilalo mo ye tol dum fanan nakiti nyin tey ko kibar talalu ya dante nyam nala kilo bakan july kata november karo kan sojaro dol mulyalon e fentita e ko e mitingo deda e fangoy wo mitingo nyin wonata wanyar whatsapp group oto ka itande ko be rerin pour man sakunda men be sirin ko wol bondi atenyim banko nyin kan ko sojar tan anen fulalem bar dolbi je mul yalon ko ye wol bulale bar dolbi je ye wol lakiti yo tele ko ya itande nyam atenyin sojarul ye tuminin bunda konontolla mul yalon ko wol be luatinya atenyim banko kanne min warta fan abe kono wolem ko e pareta pour ka kude taleke atenyim banko nyin kan jang anen ku koten jamal mul yalon ko ye tumi wolla atenyin koto mi yalon ko ye woleke banko nyin kan ay tande ko code marshal mi yalon ko abe jundum barracks e ko ye nyimmo nanolu ye wol bula woleto bar nyimmo sey kotengolu ye wolla kitiyo te jele ay tande ko president o mimbe code marshal je ka fay ko colonel Salif Badji mi ama ko je wolum senabu wada sisedi ye nyulla kitiyo tele andi ay tande dum fanko nyulude kitiyo ye boyle andi ko ila kitiyo ko kitiyo ye boyle o kambala dum kitiyo ya la nyamin ibe mali la wole nyama ate nyim banko nyin kan ko defense council memo Sirif Jobti mi alon ko atelebe nyule kide bonyin kono je ay dandiro ka ko dokare se balfa tamande nyulla ko kono bayra ko nyulmu mollede muli alon ko ye niola bake nyim banko ne pour ka molu tanka ako dum fanan pour ke londi ke bonke fa ako be kera ku jaw balati nyulla karola o kambala ko se balfa wo karo nyin dum fangola anara ka itande dum ko nyulude molle muli alon ko itolle fanan kela dimba molu makoy woto akoy kanje bonke fa memo date penalty ti ay wo itani mi yalon ko atel dum fanan be banko e jenu ka fa council MB Abubakar way mi tande wolum nyenti ko
luwa landi nyami ise kosi wo nyama e ko e mul ya lon ko yela kiti yotey wole mu captain ya bi jammet lieutenant Abdoulaye Diadiou lieutenant ya jamme sergeant Aboubacar Sané sergeant Malik Bojang lance corporal Ababaji private Mbemba Kamara private Adou Sané ñullem sojarol mul ya lon e ko pareta no pour ka president Barrow Mansa Kunda coup d'état wala biri e police roji ke nada kaje ko e mawo yewo tumi minna wol mo bara wala e ko le mu corporal Suleiman Sagnati corporal Lamine Diba corporal Ibrahima Diallo ani lance corporal Sambou Jam Bojang ñulle molti mul ya lon ko ye bula a ko nyin kola birim bodo do mbadi ngol hani be standard newspaper la kibar kaydo bala e ko president ya jamme atele dum fana ye kawdi dolla police Nigerian ol dingol multara fumo kononto ke fa atenyim banko kanjang itande dum fanko loya do anen fana politician ol madi ka fa ko Femi Falana kare itande dum nit Nigerian ol mulu fata ya jamme kawdi ko inta falal nala kilo 2000 ko modol lebije buyalon ko inata nyim banko kanjang inanga furtata fo mo tallu e pareta non pour ni ndu basilol la kadon tubabu du ko ganyanol bi anin Nigeria dingol fanan dol bije ko bari biriye muta nyenne bi sojarol nata ke muta ko ya jambele kan dile la police fa atenyim banko kan andi ko Nigeria dingol mo kononto wolle be wo ko e kono ay tande dum fanko de nyin aramisa tambile ka falana e kuma kan bondi July karotilmo anin kilin 2005 ako gambela nebi wolen sojarol mulbe jiyo kono ye motal lulu anin sey mulya lonko inada pour kadani nyindu masilola ako Nigeria dingol mo kononto be wol kono mo tannani mulya lonko ganianol le molt mo saba senegalelu sererianol mo saba ako dum fana mo fula wol mutogoli solleti ay tande ko nyin kulo biri ye muta inata modolu fa wol kono ako tanyin falala nada tenten ka itande dum ko ganianolu mo fula bije mulya lonko ye wol bulale ako bari dol bije mul ya lon ko ye wolu fali akon wo mo fulol fawni aje bula ganiya dum fanda man sakunda al falle kinan banko kanjang pour yena o ko nyin jiben ko jelto binata nyi mo fulol mutake e bula bara itande dum fanko de mo tan lulu anil lulu mul ya lon ko ye wolu dum faw be fale ande ka kuma ka wonyen dum bota ya jammele bulu e kade nyin kendi wonyin aka hadama dingol la nyantole kele anin dum fana loyale madi mi ya lon ko loya bundale babulu akala bunda nyin dum faw e keskisro kenun komandu inata kaje ko Nigeria no dingo dol fata nyin ko konol mul ya lon ko fang ye wala passport sotole anu ila Nigerian community membe Senegal wol ya to nyandile dum faw ko wol fata atenyim banko kanne dobi je mi ya lon ko fang ya la passport safe ala passport number anato dum faw ye wol be safe a wuluta lumin dum faw la ye wol dum fana be safe ate dum fana tentu ne jare kuma fay ila minister ka mi ya lon ko abenu nyim banko kan ko lote feke mako bake kiskisro kono bayri ay tonya kumol le dilela mul ya lon ko wolle keta atenyim banko nyin kanjang ko ya itande kibar kayto bala nyami birim bodo do mbari ngonu setente nga jiber ke nyin kibaro do dum fana na yalon ko ngobandi voice newspaper la kibar kayto le bala voice newspaper la kibar kayto bala ya itande ko de mol mi yalon ko wolle be kawur sande ko inyobe ko yaren bayri docteur wol mul nyanta ke mako la jata ke yala karola e ko dum faw be mantara atawo din kiranyen dum faw ay tande don ko kawurla Major Health Center wala mu ila woloftan bati mi yalon ko abe loring ko jebe nyani district le central river region sainteng ko docteur mantara je andu molmi yalon ko e bo din kirato ibe wosi kambake ko sanje saba man docteur soro din kirato mimbe e mako la jaralola karol ay tande don fanko mol mimbe o sateto je ay ko ning e sasa ko le na e ma e ke bondi ke samba bansang fara fenye anin din kira ko to ko sanje dola ay ko modole bije mi yalon ko e ka fa docteur Lucas e kadala mu nun ila docteur bati mimbe je bar kabirin ate fonyo e mammo soto kotenke mimbe nala kay e tolu mako e wodin kira nyinto o kambala mulmi yalon ko ibe sabatirin wodin kirato sainte ko ibe ni ko ya bale kono bayri ila jada kende ala bunda dum fam bebe tinyaring ate wodin kiratol ko birin nyin docteur Lucas bota je e man docteur soto e ko ibe man sakunda ko man la police mako ka docteur
bayri ka damba manke docteur oti nyim banko kan mune yatna biring ate bota je docteur do man sotono membitala ate wodin kiranyin may muna bari ko ledi kan mati nyani de fanan di anta baki ako kunta wurun kodo be niku ya balle kono ko bayri nin kuran we ma suto du talala yake bondi wodin kirato le ke samba bansang walla ke samba loptan doto mimbe janjambure ako bari janjambure fan wato do bije janni ka feriota woketa wati jannela ako nin ferio dum fana manna sotono je yake samba fara fenyele ko nyinka mol batandi bake mul yalon ko kuran ko biti ate wodin kiranyin dum fawto ko kunta wur saintende loptano nin bansantema ako meter kilometer tallulu wole be ning bansantema andi ka molu bondi jele ke samba atewo bansal loptano to anin janjambure lamen koto dum fanan ay tande ko e ka kole ko bal soto wasilol nyin kanne ay tande dum ko mol mi yalon ko be jede sainte be sularim baka pour ka docteur o soto mis baridu ya ay tande ko ni man docteur o soto atewo dinkrata ka be la jata kende anyin dum fontinyal bak koy la loptano bunda do fon e jilta mi yalon ko ka fay ko la théâtre ko bari théâtre do fontinya kanne bari docteur man taraje min se wodin kranyin dum fawtaman no anada kay tande dum fana ko mol mi yalon ko e ka asma son anenni sasa kolengol wol jamal dum faw bije ka tora basodo dol dum faw bije ka fasilo kan ko nyemmo kulati mi yalon ko adalari mol kan sainte mol be kuntawul o kambale be commander kelman se kundal poruise nying dinkira ma koy docteur oto ko sanji saba e man docteur kende soto atewo dinkirato voice newspaper ko yakata pour ka Mohamed Lamin Jede memo permanent secretary minister bunda nyin dum fawt bar way mi tandi la wolum nyinte ko ibe safar wala kala pour ka samba itollo bunda pour ni se sino e kacha voice newspaper ko manna kuma do sudnate bulu min tambida ko kuma kan nyin dum fawla ko ya yitande nyami bere mbodo mbari ngol setende nga jiber kenyin kibaru la voice newspaper la kibar kayto bala hanibi e ko banjol browes wala mo compagnie de mialon ko e ka drinkol de da banko kanjang wala fanana do kulal fentida bi ko be balamba itande kannung mansa kunda e namo mille kan kabotan kata tawwor wala anil lulu e ko nyemun namu kolem balati mialon ko mansa kunda le ya le kan atenyim banko kan o kambala banjol browes e ko dol dum fanan fentida pour que la balamba itande ko mansa kunda e namo mille kan e ka namo nyin siata ay tande dum fonko de mo jamalu mul yalon ko do kulalle muyti ato banjul browes e koy benata fenti ka silota pour que la balamba ay tande wodin kiranyin nala kilo bakan minister mi yalon ko atado maraden kram ton dirol la ko la banko kay ka fa ko Ibrahima Silla ay nyim fonon kibar talale ko man sakunda manta banjul browes soronna bayri banjul browes man sakunda e lamoyle andate dum fawtara wotole ay wolla man yande dum ko man sakunda mante la compagnie nyin soronna akani woldum fawla sales manager mimo borida boti ani woy nyojele ay wodum fanan lamani yande ko ila compagnie nyinto soronna borida bodum fanan kabirin anin kibar talal be kata soto kan komantu ay mi tan dila wolum nyinte ko ni minister bunda ni be kata kan ne prokaje ko ise nyin duno tala no e kan nyami memo nyin namoti ye melle kan anda itande dum fanko katal nyin kono de ye yirwal ni nyaado ta soto kata nyin kono député lu fanan nada wol nyin ka wolé mi tan wolum ko député lu mulbe marare wo konyen woluma si pour ka konyen kacha folo bari kode fanan be silale pour ka banjul browes limited la nyin konyen kacha e ko holdum fanan ila wholesale association ila secretary general o fanan diam da kayitande ko man sa kunda e namo mille kan e koyju sobota bake bayre kabotan kata tawor wala anilul e ko fenade mi alon ko asiada bak o kambale koytol mi alon ko kataje pour kana ka senka wafi o betol dum fanan batandila ila do konyen konole koytol du yayitande kibar kayto bala nyami birim bodo mbadi ngol setenten nga jiber kenyin kibar wala mi yalon ko nga bondi standard newspaper la kibar kayto bala ya itande don ko gambia man sakunda ye commissiono ke wolemu ye committee lo mi yalon ko ibe draften kala wolemu ibe dedaro do kle mimbi dala fo moi kaje ko ise silol ni ferel tano pour que national security and security sector reform ka falin ka londe ko itande don fanko de nyim bundade ibe akatala bake pour que mira kutolu bondi mi yalon ko
abe tankora ko yirwande la bake ko ya itande nala kilo baka 2017 His Excellency President Adama Barrow ay kulli ke bunda dole ka ko mi ko SSR project won project le mi alon ya ngani kan wole mo ka tanko bunda ka londe ko anin dum fan ka je tanko bunda se lankenama anin fanan ka je ko ise hadama dingol la nyanto dilel ise luwa dum fanan bunya ati banko kan ko mi alon ko be denni hadama dingol la yirwa ni la nyato talla pour ka je ko wol be se nyinam kulliti mi alon ko banko nyato ko dum fon ya kenon atani banko Gambia jan ay ko dum sainten ye nyin commissiono lo mi alon ko woluba jibela ibe mun ferelle landila walla mulle jarta pour ka tankola kol bambandi ko e wom kulati mi alon ko sainten ye molu tombon ne famul yalon ko wol nyanda wodo ko kala atenyin banko kan minister mi alon ko adalo maran tilmola kol jibela e ko dum fanan atala mu chairman de membe siro committee nyinto ka fayne ko Abubakar Martambedu wo fanan ya itande ko nyulumimbe sirin nyin place oto akoy nyante hakel to labake anindu fanan e nyanta kala molleti mulbe bambanna kala mirol fanan fay nyokam prokaje ise ko kendo dedano membe kanto bunda yirwanda anin ka falling ka itande nyam United Nation na alfa membe sire banko kanja Miss Sarifan Wagana wo fana itande ka keda kontano sewo bati simfal membe takam proka kantola bunda al falling anin ka londe ko National Security Policy ako aje ko kulati biri ya kulli abitaka anabe nyatu tal soto kam bak wo kamala dum fana itande ko de nyin kata kulati mi alon ko ayitul sewo ko nyin alfa ba membe sire United Nation ayitande nyamin ayitande don ko de United Nation de ibe tendena la pour kalo kaje ko e se kanto bunda molume ke makoy kaje falingo se soto ila karola ko ya itande kibar kay do bala nyami mbadi ngolu sayimbe min kala do wolemu na kibar tala memo bintati atata nun kembuje dami alon ko seko do mi alon ko ka fayne ko sekcham dinaro ke tamarela binta be nun jele o kibaro nyintale science binta bulay o kibaro sindala o kola Muhammad Sanyam fanan tada pour kamol nyinen ka jada kende ala kola o kola dum fanan binamuruna ka itanda la binta fanan tada animol kachata sanje lulu wala sanje saba president wonyanta wala sila banko nyin kanjang binta nemba okay baraka bake kibar la kunung antata minna nung kembuje sate kon al imam azabi karam wambe kembuje sate kono kunung e tolle tamare talake la karam wonyinto je wulula nin karam to dinwal mabitanum be wonyinto okola mudiro nying aminketa ali chamti atele bengonyin daele nin dual kabri mo botala dung ay itandir ke kuma mimbe tamare wala ay dum fanal kumo kono de ay fule ko ay senendi fanan ko de ko tamare kata kutimi anko rasul sallallahu alaihi wasallam minketa na kilaria mo fangoti atte fonka sungote nun tamare la ani mimu fenkete ngin atenten dala kumo kono fanan ka foko nying atamare talanyin anin ka fete fatota ka di a jamala tumomin na sunkaro sitanin hani manke sunkaro nana fatula fanala ako idul adha nana ta banna salo fanan tumomin na sita ko e kalleho fanan ta ka cika ka di muslimolla ako nyin keta kutimi alon ko de e meta nyin ko kelale kabirin madrasa nyin na yele wato min keta 2013 son konola an kabi attendant ala kumo kono de ka foko de nyin atamare on mini anko botana Saudi Arabia walen Saudi Arab banko kan ako tata la me fo min tata fo wuli killing fennim fenga ko karamta dinni walni wululal be ba sutolaje aning muslimol ako adum fana nyim fa ya tinnal ko nyin temmenna ili pareta pour ka nyin tamare cika ka samba santo satelto ako bari wato de ate solala tumando bata nin sunkaro banta ako e sinata ka taka ajanjande wala ka tala santo satel fananto an kabi secretary general o membe karamoto anila admin Sheikh Sharif Baro afana o kuma kan kile nyin no nyinen kibarti ngamin tale kembuje sate kono karamo nyin to madrasa nyin to ala ajay saimbe min kala do wolam ko nga fale nyamin na kebar sala memo bintati atatal num purani mole kata bayri diamo warta bake nyin sanji sabo wala sanji lulo la kola atata num ka mem fo voice box journalism karola wolam kata ka mol dum fanana mirol ni la kuma kanul ta o karola sa nga jibe anem mem bota woto kola dum fanan sinatenden kibaro dol lulu ko wanyanta kala miro dum min ko wala ko like president banko constitutional bill. Are you in for it or against it? Against. I am in for it through you. So
You initially said you against it, and now you said you. No, I'm against it. But then President Barrow for 3 years, Sanji Saba. Yes, I don't know. So if I go, Kanguni because of Hani Bankola constitution of 5 years, but the agreement 3 years. So you know the so I thought that the Corlin Jumala 3 years or 5 years. the Corlin 3 years. 3 years. Last week I stepped down. Abaraka. As a Munang Pakistan is Abaraka. Because Naman Kawan Dunya Modo Bakela, the same Aborikal. So, Sai Gambia come without Abaraka. Itolu, Marinke. Ndetomu Ibrahima Nyasileti. Ibrahima, imu Gambia no le tuba. Antemu Gambia no le. Ibe sobetere me Ibrahima. Antebe lamenne. Okay, Ibrahima, are you in for 5 years or 3 years? Coming, ida porta 5 years la wala 3 years or for President Barrow, I see wala G-man sa Siranka. Okay, abaraka bake mbari muso. Ila nyini karo nyinyata bakele and nyini karo important bakele because Gambia right now ten what damale bitakanten. Wala 3 years, 5 years, 3 years, 5 years. But until I mirror come, wala Adama Barrow I 5 years or complete. But adele ko 3 years. Ngalo nako adele ko 3 years because ala campaign wato be nka bele follow. It only afoko 3 years you wala d'accord in Gambia no. Nin 3 years of banta ebe banko murundi la moleta carte fay. But ntenga ajele sa banko bitaka nyameng ni Adama Barrow ko abe danna nin 3 years wala do see I 2 years or complete at the tanola because banko mantara katakan amantara takan right now thing banko be murukan komale so Adama Barrow CJ fa wole fisiata do fana na CJ because ni wo fana nata abe minkela wole abe abala jifole fandila you understand abala jifole fandila so ntol malla fi wala ntol lafta mom yalonko nana ta be Gambia do kula abe Gambia le jela okay ntol lafta wo mo si falle okay abaraka Ibrahim binta tata nun jele ning mo jamalu e kata sodo mul yalon ko te be samban wala bari be kala pour que samanan bari be binta nyen kala kata ba kono bayri ngaje ko fintida yi mol jamal nyen kala mirol to pour wato dol bi kaje akumata mol yalo mun be molto biri tata ngalo e tata mun toni mun tole folo Yuswan tata bakaw Newtown lem fa wuluta dameng tata Westfield tata taboko to fana ya nga voice pok nga kenying dulal leto bari amen e bajala ko dol ko President Barrow ay 5 years wala dol ko ay 3 years when nga yo maintain ay g so e bajala ko kuwenyin dala be nyin tembe da amen to den aba balance len ne safo ko be neutral len like each person like more be neutral len mo be sire fence wala kanyin temben na okay wolen toñade mbadi ngolo birim bodo won se tenten nga jiber kenyin kibaro do dum fanana mi yalon ko wole be dending ngami bondi po newspaper la kibar kayto bala po newspaper la kibar kayto bala ya itande dum fanko de koynay ko modol lebi je mul yalon ko e joteta je koy walita wo sababta min wole mu nying joya ning forea ko la mi yalon ko abe sarahulul dambal tema banko kanjang e ko jebe opariva region ne kantora district sade kono dami yalon ko ya itande ko nying suda dantawol de ko je dutanum bake tumala mena modo e ka fendena num ate na fole ka kungoto ko ay tika mulungol siti fang mi yalon ko kije ko mbele kanyanta ko bari biring ay o kije dolbi je mul yalon ko e wodin kirata manna diya woli wol fanan ya kelendi wodin kiratu dami yalon ko e kanata sababu mo jamal la baramola je anin sainten dum fang ko e dol sambale mul yalon ko ye landi police station o nyintu tole e ko mol mi yalon ko ye wolle arrest wole mo bangal gomaneti aning salifu jete seku gumani banta gumani haji jabi usman gumani bakar gumani jafara gumani aning bala kanute bangal kanute abdu gumani
nyulle molti mulyalen ko sante koybe fatoto police station de be policeol mako kan kiskisuro la je mi yalon ko adi amda po newspaper la kibar kayro bala ay tande dum fanko nyim Mohamed Kurbali mi yalon ko ye barama jawle la kan aka findidal non pourka ay tande ko itol be mu kilolti atara jami'ut dami yalon ko ay dol taraje mulke fan kumande ko itol mu forol ani woldum fan na rajote e ka kira non safol la bayri atara non safo salol la ate wo jami'o nyindo fanot ay woti ko min ka kunto jamal ko wole mandiya moli mulu ko itol mu forolti woddin kirat wole atinna dum nyin waliyo ketaje anu santem fon ya itandi ko koynaje e ko tinyaro dol dum fon ketajele mi yalon ko dol labungol dum fon mara dol fon bije ko wol baramata akonyin konole aman son fenna fo atenyin foroyani joya mi yalon ko wole be kekan ate wotundo ma fon lande kote abe kekan sarahulol letema ko ya itande nyami mi yalon e ko ateltamu kordadoti e ka fo me ko Mohamed Sane waya itande dum fanko ala kordani ko ya janile ka beke sebuto dum fawti andi ko sainten dum fawde dolbi ye mul yalon ko ye wol mutade mul yalon ko ye tilimbal yani tawte yake ate wodin kiranyen dum fawde mol min dunta ko ni kono wolemu lasana gumbele jambala kanute esa jara esa fofona haji fofona jombul kamara simbala konte salif touré bangal touré abdou gumana dembo touré ko wolle molti mulyalon ko ye toro sodo andu sainting ibe larin koyna health center le loftan ba miyalon ko wolbe koyna je e ko sainting ibe larin wole dum fangoto ya tande dum fanko de modol bije wol nyingol fangol le kati dolu bije ye wolu nyaalu barama dolu bije ye wolu kungolu so e ko bebe ke kan ado dinkiralto ay tande ko police intervention unit memo paralti ye wol dum fonki ado dinkirado le sainting pour kaaje ko se kayro nin tan ko sabadindi ado dinkirado ba dol dum fonko de mul folo taraje ko lo me manan kunno foy nada ka dol le dum fananki pour kada kaaje ko se kayro nin tan ko sabadindi ado dinkira nyen dum fonto birimbodo mbari ngolu se tentenga jiber kenyin kibaro la miyalon ko lo boda Brikama area council ko dol dum fane kuma kan dolo bondi miyalon ko po newspaper ya sabe la kibar kaydo bala me karo tilmo ani saba 2019 ka itandi dum ko Brikama area council sai ka dutore nyika ka di Senegalel e ko kera ko miyalon ko ay Brikama area council ni okuya e tol dum fanko nyulu ye safaro ke nyami e kanin do ku no nyimanta nen ko mo manke professional journalism di o kambala e tol dum fanan ya itandi ko de ye kuma kawon mi tande ko ye juso nyim batande bake ya itande dun ko Brikama area council mekaro tilmo anin saba 2000 mekaro tilmo anin saba e ko ya kalamuta ko ye kibaro doje po newspaper kibar kayro bala mi yalo itolu ko anin do ku no manta anin dum fana ya safe nyamin manyan na safera o nyama anin kukuren jamal mul yalon ko yolbe yitandi je Brikama area council yala ni ko ya yitandi o fanna nyin dum fana ya yitandi dun ko de itolu ini Senegal ko 2007 Brikama area council in Grand Yoff municipality membe Dakar Senegal ye tebe kamengol sinya dami yalon ko kanyoma ko ku jamalto membe dending dandangol la karola anin dum fanang se fonding kel karandino nyadi anin fanang adol ni ciosanol la ko kanyoma ko fanani dum fanan kamusol fanan sembentiya ko nyinam kuti mi yalon ko ya tebe kambe nyin sinya idambalte mo wati jam etandi dum fanko tebe kambe nyin kono fonding ke jamal dum fanan bije mulyalon ye samata deda akoye wo karan woleto anin kukoden jamal mulyalon ko ye wol soto je mbembo ko Batimat Enterprise anin kukoden dulu mulyalon ko be ya nafaso ko 2012 ay musu tansaba mulyalon ko ye bondi west coast region ye wol dum fanan be karandi pour kaje ko ila balwo nyin si sonema nyami atenyin Brikama area council ya itandi dum ko de nyin silola dum fanan itolu nata duto do nyika miyalon ko ya di atenyin Grand Yoff la municipality miyalon ko wolebe Dakar ko ya ke dalilo min ka wolemu tebe kambe miyalon ko ye wole sinya wati jang itol ninyin municipality nyin tema kuma jamal mul yalon ko ye wolle yitandi bari mba kadala pour nin Brikama area council se kacha soto pour ke nyinin ka itole muneno wolle muneke ila mol ye biri ye osira nyinta bayrin nin KMC ya wale nin bas area council ya wale anin dum fanan nin Brikama area council ni bina kachala ke nyinin ka ku jamal dum fanan mbadi ngulu saimbe min kala dro wala nakibar tala mi alon ko atata pour ka mol nyinin ka jata kende ala koto yaaje nyaadi le banko ka memo Mohamed Sanyanti afanan tata ka banko dinkra jamal murumurung pour ka mol la mirolta andu modol fanan
yela miro di tandala ate wo kacanye dum fon konole Muhammad Sanya miyalon ko samanan DHK FM radio to jang wodo sambe min kala do wala mu be Muhammad Sanya na wala tala pour ka dondi ning murunta nan doron kudin jama bije ka nyila wosi ko ni tata le tanol to e boka boro suta nyama bitum en badi maite jaro loje nyaadi le Gambia jam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh man balde kon don jaro don le jaro le nyaaw jam fere holo mi mun ko mo dara wala borol kani dalol tanol borol boka solo diga kayto le se mo le da pharmacie do ma borol da ka jaw ko kono mo problème ko da meja so ma ni masa kuna mo ma ko no borol la taro kay wo ga obedi abana mo le kay te won mo dara ko mo dara ga mbadio ito dima nde Abubakar Sise lam tanje abaraka bake Abubakar Sise la wato la kanya loptano to ay maslam babi je ko lakaro la kato ko isaje ko wato do di tata loptano to mbebi nyande itti to ko dola oto ko lalu ikaji ko walla ka tar lamfure ikatara concentrate ko do la million ka manke jaay sasato ma koy renti to biji sa koy kon dolbe data walla itara siri ite dam ko lete atentla andum boro fanan awkasoto boro bukasoto adu ne sasato ne aje na docteur jaka kontane ni nga aka jiki cende yalla ji wat nim boro ma soto silabe kende yalla nyaadile ni koy ko fenke koy ko ta pharmacie to yeta sa nin ko do te mari buldu lisa sa ni na frate manya do nya me ko isi da fo sa tiyare sa e bolo betija e kana fundin tol kadda ado di frate tol mete bordil so ni maslan warta ba amunda ko ni ta do loptano to doctorolu e buka nyafa so bela so buka na sa nyafa so la ko to ini sa men ta ande na mo jama biji dal ya prefer buka pare pour kata loptano to kotek o financial science society ko yimbe mu maslan ko le banko kam adum banko alfal ni tulo benn to kare si ma koy roke ni ya maroke min be siril lo tanudo ya lon ko sasato min kaneka mfanal may yakar do sutu na ma ketolti ko singe mo je sasari ka fa le talo tano hani la mo na sasare ni nga man talo tano de sa fe ko kai talo tano la manso o fana mo population na la kudoti la mo sasare kai talo tano e ka fa ko talo tano da man kai talo tano da man son talo talo fu ko do ba ado anyanta ba so le jo na ta da ko do le jo la jefan ite man dala si diale malon fo dala si babule e ka fa ko kai talo tano da man son ta tuma da man tano le dala si butan si ka ya diale ka jinka paso dieta ya jube fa ta fa bita jaba tawalle mo men mi jata kende abele alon adum bele la fidal adum jata kende am sadi ka bongol da be ko men do bukaji ibuka alon foni fota dinga nyinde lon lo tano la ko to bi alfal simma ko edukare ye lo tano la ko in fase ka ya yubi ya koros baki ya kata lo bulukan muli jara lo soti eto dima nteto mpata kandala soto wolem bolti mul yalon ko tol fanambe sanyan ne bayri nga kala muta ko Fismil compagnie le bije compagnie mi yalon ko ko murtenian dingol tamu mulbe do ko ke kanje anu sainting ya itande dum fanko aka toro ne masibo la mul ka mul yalon ko ibe sabatrin ato din kiranyen to mbe mo command la mi yalon ko itolle ka folo pour kaje ko e se wo compagnie nyim bondino nyamen ato din kirado allo enen bara bake mbade jannem beduna kacha kono seto fomole anen fanan ibota kafuji mala kon dolam famara jawarati I am dolom Sanyang on the coast in Sanyang fighting against the Fismil company. Okay, nga kala muta ko compagnie le belorin Sanyang sade kono me alon ko jamal be Sanyang e mallafa ko la bar dol bije fana mul yali lafta ko la say malo ite ya je nyaadi le bayri jamal ko la fo ite ba fono la nyaadi ante ba fono nyaadi ba the Fismil company ni ko jaman ni ko jama laftala jama mal laftala ni ade jama mil laftala de ka de ko the company is using financial komika kodolo UC kan you understand because biri nata je from the beginning but nga start biri nata ninje bring jamela watola because jamela wato wala ending ma fo nata ninje so
kelo ke min na ni ku jamal ke kela pegol wutu ke bondi je min then after wo kola inata council of elders kan in the previous VDC chairman min be ninje min kata chief Bojante so dingina ibrina da dunta kebal kan den inata kaitul sambana mu yalon ko min komi puru inata sate mol kan puru la binyo kunje puru ye company ni lo so baranata ke min di min ye na fulo la yusi kan komi ka pudol diwa puru min sate na so song kebal so song puru company ni loje dingina ta fo ko am bi silol de dalam be sate mol ma ko la mu yalon ko be do ko kelaje so donc biri yo ke yamuna ta wara dol mana jibe komi ko ya jamela eralom dol we put the law in our hands komi kai tan dilo ko to do ko ni kala so after wokola ndeni manna fini manna lo fo wokola fo nata fo nata na carte fay ning barola government nata ndeni woto kola la nata establish full fledged person barola wato kono you understand so bring a lot of full-fledged. We've been fighting for it. But ngaminjeje komi na kelo nyin kono nata realize ko nyulu ni adi kebal agrika inata fenne dira yala ko maningol kamin fo ninjalo singo loring foran kan carbon data ka koleal you understand so nata nga kujamal ke nga protest organize kuma skia kama nga protest non organize nga kujam nga kelo ka kula dal. What another me understand is Mansakunda ba kukoma because from the beginning the coming for is environment safele before the process environment safele mbota je nata ko take min nata kata fo kana ka pamito ka nata fo in the process environment man na dangu kanale kata pour mun sati na min ko le ke ikata manna je mi ku mi nya faje manna oje so nata ta ko mi ka pamito dani pour nga protest ke so na alpha na funding dol tata tol kono bi ala ko en represent tata interpol ye question can all that from nata kanata ke in a batch pour nga protest ke after the process 6 months another alota you understand so they are working on their treatment plan mi yalon ko nomini be do ko ke be treatment plan kala mi yalon ko jio nyinte sunkana you understand jio sunkana because la disposal ka jio fay non na suko molto musol la fengol katina ani fenjama ni ku jama so in protest la ngol be ken na protest procedures kono so inata foko mi ko min saying the treatment plan ka ye hold on for 6 months so the treatment plan ka pour kana ka pour ke environmental nata pour ke ta ka kumos kanina pour nata inata ta kana ka jibero ke ko mi ko min treatment plan obe paretal and all that thing so in the phone nata ka the previous VDC chairman min ke receive bojan dinata nga personally kana ka ni ka saying treatment plan of the doko kono atole ite minute you understand so another point ko min be jio min de dala it will be drinkable dulata sunkana but right now abedan do ngamira ka sunkana kata mi kunundi jani ka treatment plan on do ku you understand so ndolanga min is Mansakunda is not trying to listen to us because ni ade kuiko comme nimbe nyinin kala ale letaro safele bam pour ka ki bundal to mul yalo wolle be marari nyin ko la bankoka nga safaro ke to environmental we wrote to environmental na bon ni ko le kan nene ka ko le binal biki biri ni process on ko mas ko after the 6 months nga safaro ke to fish you understand still now abe handing fonyo lo kono binala handung environmental under parliament think wolfana nyoje le personally sengo fana commission of faraba commission minte fongo le fongo mo kundingo te miyalo ka diam te kay tandila ko nim fish mill company nang atran nung almanal ya ko diam pour mun satin nay min ay bojang o we know where we stand abina kala problem wala bengal le faraba commission tara fay baro mit personally le report ni samba do yentol mit le before ka report ibela report make an time min yentol mit le personally on fish mill and mining mimicking so I inte from personally le diam te ko komiko ning alman ko address it will bring something else in the community and we ko ba be report ni samba le President Barola and being at the local. But still now, I'm talking to you. Kununkoba, you're a pipe will get extend the card in the back on.
ndaku ndingu min kadi am yeje ten tin mbulata tiyo kono kunun ko ba mbalo ka nora nyami ndewuluta sanyan am bonan waiting sanyan dinga ba kono nin na ningan ku ba kono mbalo ka kenyami anin kunun ko mbulata ba kono ngamba ngan ku nyami mbalo ka kenyami mashallah mina bala fa warta ba kele on the southern part especially sanyan sai be mena janim be bulala atol lafta munala coming al lafta munala albe munekanin kam mansa kunda bulu Ntolbe min kanin kam man sakunda bolo wala min diko ntol we want this fish mill to company to go. Ntolbe kanin kam man sakunda bolo man sakunda e lamoy e man lamoy wala mun tolla wo si date. Okay, bar sai nim man sakunda na rafa ko nyulye kodo min dundi ye kodo min dundi a siatale ni ko be nyul bondi la jam pour que compensate abe kole ale bulle sai albe mun fola wo ning wo fota. What the amount of imira rek hanama dingo ntol ila banku dingol ite mole people vote for changes yet. Ndolunga cartel fight for changes. So changes nata. You understand it? Ning aran nung komi wale na flow min dundi. Oh, itol ko la mira. Komi itol ko la mira. Wale ntol hanama dingo la nyanto dum. Woning inomina. Sangi nani sangi lulu nyato kura mi meduna ji. It's very simple. Wale na flow min dundi. You understand it? Ning kura fundita. Itol bo na flow kilo ngala tala itaya spend puru ka borol sang puru ntol la jata kende fo wonte. You understand? So it's better now stop for ye fo ila na fulola because ye minfo ko de bara la mine man bara wala because ko ne treatment plan ke sun ko ngata sotola ne treatment plan ke be jio mi mun la ba ko it will be andu ngata ba hamla you understand ne treatment plan ke ne ke pata la par sa ngol be ken so ngamo ko kulum fulale fanan samana tonya la woti ba so tonya ndi felal bije ye kulum fula samana nte nyama bari kulindo bije wo meta jela before I think since last month katara ba kono you understand kulumba do bije no min felal abbe ba kono you understand and they are doing baby fishing you understand nyel be fala na bal kan ba kun temo kan so mtel be min fala man sakunda itol kana wala compensation itol be wala ko do sen le nyami itol kana o mira because wala mi ye min fo imam bara wala so they need to forfeit andum ela banku dingola nyanto ngamira wala sola tatambi wona fulol abaraka bake wolem famarati nga tenduka jayi komi nga fonyamin doro nga katale pour ne sirif bojang se diam me alon ko atele mo manager tije anda atele mo sanyam fanana VDC la chairman oti nung nga command la mi tan na wolem ko amantara mood wolem at diam no la bi bari at diam no la bi baraba katale le pour ka diam so akata nyaaw mba katale pour ka je ko nsati masa kunda fana na kumala ne wo fana diam dale mu Ibrahima J Sankareti na moni wo diam dale wo fana mi tan mo la wala musoma ning ala sonda fana binala abe diamula kibaro nyinto janne woto komen nga fale nyamin free fair and balance kaji ko nga taram famu bulu nga na do koke ko an do ko ya kan nyami anim banko mo laftala nyami o kambala mbadi ngulu jannim bal bulala dorong be radio la ambassador